Дур-Дур ӕмӕ Мичурины хъӕуты равзардзысты хъӕуты сӕргълӕуджыты. Схъӕлӕс кӕнын уыдзӕн 16 январы. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жанна. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕмгъуыдӕй раздӕр ӕвзӕрстытӕ снысан кодтой Дур-Дуры хъӕуы хицауы Дыгуры районы муниципалон сконды сӕргъы кӕй ныллӕуыд, уый тыххӕй. Мичурины хъӕуы хицау та фарон йӕ куысты бынат барвӕндонӕй ныууагъта. Ӕвзӕрстыты бацархайыны фадат ис 3000 адӕймагӕн. У нас четыре кандидата в Дурдуре и три кандидата в Мичурино. Выборы пройдут в один день. Помещения для голосования оборудованы всем необходимым технологическим инвентарем, который необходим. Кроме этого, мы, безусловно, продолжаем уделять внимание мерам антиковидным. Средства индивидуальной защиты предусмотрены и для членов участковых избирательных комиссий, и для всех избирателей. 16 январы хъӕуы хицау хъуамӕ равзӕрстаиккой Бӕрӕгъуыны дӕр, фӕлӕ хъӕлӕс кӕныны бон аивтой дыууынӕм мартъимӕ. Ӕртӕ кандидатӕй дыууӕйӕ кампанийы архайыны фӕнд аивтой. Моргуаты Жаннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕвзӕрстыты фылдӕр хай ацӕудзӕн хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бон 11 сентябры. У нас будет 149 компаний, одна это выборы депутатов парламента, 60 прямые выборы глав сельских поселений, две компании это в Кировском и Моздокском районе будут формироваться собрания представителей районов. Кроме этого, компании по формированию собраний представителей сельских поселений.